Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Маршал да шуга, мехкахой, эфире Пайхамара, Ӏалайхимуссалату вассалам, вахара никъ яхаш йола программа. Укх программе вай сагӀа кхоачаш вар ва-кх МагӀалбика исламски университета хьехархо вола Вадевнаькъан Ӏабдул-Мажид. Даьла раьза хилва, Ӏабдул-Мажид, баркал. Ӏабдул-Мажид, дӀаяхача программе тӀехьара совцар хиннадар-кх Даьла Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, лар тохкаш, арабаьнна болча лар тохкаш бола нах цу гӀара Совр яхаш болча цу хьагӀара тӀакхаьча хиннаб аьнна. Даьла Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта Абу Бакр Сиддикъ, радияллахӀу Ӏанху, лар кораяь, дӀахо цар фу хиннад, цига дӀахо хинна цар малагӀа гӀулакх даьд хьоахаде вайна. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على أشرف المرسلين سيدنا محمد ذي الخلق العظيم وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين والتابعين على نهجهم إلى يوم الدين. Даьла Элчанна, Даьла салам хилда цунна, Абу Бакрана лараш шоаш дукха кхоачашехьа, цу лара тӀехьа, цу гӀару Совр яхаш йола, цу лакхача лоам тӀехьа йилла йолаш йола цу хьагӀара тӀакхаьчараш. ТӀаккха цу хьагӀара чу ма хиннавий Пайхамари, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, Абу Бакри. Цхьабакъда, Веза хинна волча Дала Пайхамар, Даьла салам хилда цунна, лоравар тӀа ма ийцадий. Цар мекарло кхоссадаь, Веза хинна волча Дала цар мекарло юхаеш, ший Пайхамар, Даьла салам хилда цунна, лораваьв. Дала цар иззал чӀоагӀа кхоссадаь йолаш йола из йоккха мекарло эггара эсалагӀа долаш дола бахьанашца юхайир, йоах Веза хинна волча Дала. Ший массадолча хӀаман тӀехьа низ кхоачаш вар волга хайта а, ший кхелаца ший чакхбаккха аьнна оттабаь болаш бола болх, из бухалургбоацилга, мел йоккхий мекарлонаш мара цунна духьал ца яхара, цар ший кхел юхаергйоацилга, гучадаккха аьнна Веза хинна волча Дала эггара эсалагӀа долаш дола бахьанашца юхайир цар лар, йоах. Гизгага мас тасадир, йоах Веза хинна волча Дала, уж дӀачубаьннача метташка. ТӀаккха гӀару Совр яхаш йола хьагӀар цу хана дӀачувоаллаш цхьа оагӀув йолаш ма хиннаяц. ХӀанз ши оагӀув я цун, цу хана цхьа оагӀув ма хиннаяц. ШоллагӀа оагӀув мичахьара енай, шоллагӀа ниӀ мичахьара енай, иншааллахӀ, хӀанз хьоахадергда вай. Гизгага мас тасадир Веза хинна волча Дала цу сахьаташка. Гизгий маз яхар эггара эсалагӀа долаш дола хӀама да-кх, деций? «وإن أوهن البيوت لبيت العنكبوت», йоах Веза хинна волча Дала. Эггара эсалагӀа долаш дола цӀа гизгий маз ба, йоах Веза хинна волча Дала. Гизгий мазаца Веза хинна волча Дала юхайир цар мекарло. Цул совгӀа Веза хинна волча Дала цу сахьаташка уж шиъ дӀачувоаллашехьа, цу гӀару Совр яхаш йолча цу хьагӀара чувоаллача метташка Дала кӀотарг хьалтӀаялийтар, йоах. КӀотарг хьалтӀаялийтар, и хьазилгашка биъ байтар, йоах Веза хинна волча Дала. Хьазилгашка биъ байта, цу хьазилгашка цу бӀен чу таьлмий даьккхар, йоах Веза хинна волча Дала. ТӀаккха лар тохкаш, боагӀаш, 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 цу гӀару Совр яхача хьагӀара тӀакхаьчача, укхаза сацар-кх лар, аьнна, аьлар, йоах, цу саго. Укхаза оаш лехаш волча сага лар сацар шоана, дӀахо из мича вахав сона вац шоана. Сигала из хьалваьнна веце, е лаьтта кӀала из Ӏочуваьнна веце, из кхы мича вахав сона вац шоана. Цу дӀа хьагӀара чу хургбарий хьо, аьнна, хьагӀара гарга бахачул тӀехьагӀа гизгий маз бар, хьалтӀаенна кӀотарг яр, тӀаккха хьазилгий биъ бар. Ай, дӀадолла фу дувц оаш? ВаллахӀи, Мухьаммад валехь, валлахӀи, Мухьаммад валехь, хьалтӀаенна кӀотарги, гизгий мази, хьазилгий биъи ба ер, укх чу хургвац, аьнна, эггара чӀоагӀа, эггара из лахара хьаьра хинна волаш вола, эггара воккхагӀа волаш вола моастагӀа Умайят ибн Халаф тӀехьа, дӀадолла, из цига хургвац шоана, аьнна, ай, хьожаргдар вай яхачарга, ай, дӀадолла, дош дац оаш дувцар, мичахьа хургва из чучча, аьнна, дӀаюстар ваьнна, дӀа ший гӀулакх кхоачашъяь дӀаэттар, йоах, Умайят ибн Халаф тӀехьа. Кхы дӀахо чу дӀа ца боалаш, чу хьожаш ца хьожаш, цигара юхабирзар уж, йоах. Цига Абу Бакр, Даьла раьза хилва, чӀоагӀа сагота хиннав. Вай ма аьларий, Абу Бакр, Даьла раьза хилва, цу наькъагахьа дӀа Мадинате уж дӀакхаччалца сагота хиннав Абу Бакр. Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, пайхамар чӀоагӀа цхьа сатем болаш, Даьлах тешар шийга хьежжа, Дала шийна яьча чӀоагӀонга хьежжа, пайхамар, Даьла салам хилда цунна, цхьа сатийна волаш, сабаре волаш, цхьа иштта дукха сагота воацаш хиннав пайхамар, Даьла салам хилда цунна. А Абу Бакр чӀоагӀа сутара хиннав. А бахьан фуд цунна аьлча, хӀана аьлча, кхы новкъост вац пайхамарца, Даьла салам хилда цунна, лораваьнна Абу Бакр мара. ТӀаккха хӀанз цу метташка, цу наькъагахьа цу пайхамара, Даьла салам хилда цунна, зе хуле, из бехктокхам шийна ӀотӀабужам дар, из бехктокхам шийна тӀалаттам дар, цудухьа сутара хиннав Абу Бакр, Даьла раьза хилва цунна, пайхамар лоравара. Цудухьа сагота хиннав из. А тӀаккха дӀа тӀехьагӀа Бадр гӀазот долча хана нийсса бӀаьстенга хиннад хьал. Пайхамар, Даьла салам хилда цунна, чӀоагӀа сагота хиннав, чӀоагӀа Даьла хьоасталуш хиннав, а Абу Бакр, Даьла раьза хилва, из тевеш хиннав. ХӀанз укх наькъагахьа Абу Бакр сагота хиннав, сатем байна хиннав, пайхамара, Даьла салам хилда цунна, из тевеш хиннав. ТӀаккха Уж дӀабирза, уж букъ берзабаь дӀабаххалца чӀоагӀа сагота волаш, чӀоагӀа сатем байна вар йоах Абу Бакр. Уж дӀабирза дӀабаххашехьа, цига Абу Бакра аьлар йоах пайхамара тӀавийрза: يا رسول الله، لو نظر أحدهم تحت قدميه لأبصرنا. ХӀай Даьла Элча, царех цхьа саг дага а дийха, ший шин кога кӀал Ӏохьежача, вай бӀаргадайна хургда ма дарий цунна, аьнна, аьлча цига пайхамара, Даьла салам хилда цунна: ما ظنك يا أبا بكر باثنين الله ثالثهما. ХӀай Абу Бакр, мишта хет хьона, кхоалагӀвар Веза хинна вола АллахӀ волаш, вай шинний хьал мишта хет хьона, аьнна, аьлар йоах пайхамара, Даьла салам хилда цунна. ТӀаккха цхьаькха дӀа Ибн Джубайр аль-Андалуси яхаш Ӏалим саг хиннав, ворхӀлагӀа долаш дола бӀаьшу дӀадолалуча хана кхелха Ӏалим саг ва из, цун Рихьла яхаш жай да цун, Рихьлату ибн Джубайр. И Ибн Джубайра баь болаш бола никъ ара а ваьнна, уж сий долаш йола моттигаш, Макка, Мадинате, дӀа Байтул-Макъдис, Шам мохк тохкаш, ара а ваьнна, дӀа Андалусера хьа а вена, го а баьккха, ший баь болаш бола никъ, шийна дайна долаш дола хӀама, ший даь долаш дола зераташ, цо белгалдеш, цо яздаь долаш дола жай да из. Рихьлату ибн Джубайр аьнна цӀи тиллай цу Ибн Джубайра Рихьла. Ибн Джубайра баь болаш бола никъ. Цу Ибн Джубайра доаладу-кх, цу Рихьлату ибн Джубайр яхаш долча ший жайна чухьа Абу Бакра аьлар аьнна: يا رسول الله، ما كنا نصنع لو ولجوا علينا من فم الغار. ХӀай Даьла Элча, йисте хьатӀабаьхка, юхабийрза дӀа ма бахарий уж, цу хьагӀар чу гӀолла вай кӀал а долаш, уж хьачубаьхка баларе, фу даь хургдар хьогӀ вай? Аьнна, Абу Бакра аьлар цига пайхамара, Даьла салам хилда цунна: يا أبا بكر، لو ولجوا علينا من فم الغار لخرجنا من هاهنا. ХӀай Абу Бакр, укх оагӀорахьа гӀолла уж хьачубаьнна баларе, укх оагӀорахьа гӀолла вай дӀаарадаьнна дӀадаха хургдар-кх, аьнна, пайхамара, Даьла салам хилда цунна, дехьа оагӀорахьа кирда дӀахьекхар, къайла йолаш йола, лома йолаш йола хьагӀар я из. Цхьа оагӀув мара йийла яц. Дехьа оагӀорахьа нийсса цунна, цу хьачуваллача оагӀорахьа, нийсса духьал оагӀорахьа, пен болча оагӀорахьа, пайхамара, Даьла салам хилда цунна, кирда дӀахьекхар, цу сахьаташка из оагӀув дӀайийла аьнна, цу оагӀорахьа хьагӀар дӀайийла елар йоах. Цу хана денз хӀанз а йолаш я из, цига вахачоа гуш да из. Цу хана денз ши оагӀув я цун, цу ГӀару Савр яхаш йолча цу хьагӀар чухьа чувоалаш ши оагӀув я. Из йолга тешаме долаш ма дий, сона бӀаргаяйнай цунна, цхьан оагӀорахьа гӀолла дӀачувоалаш, шоллагӀа оагӀорахьа гӀолла аравоалаш, ши фатхьат я цун. А цу замангахьа цаӀ мара хинна ца хилара далил фуд? ЦаӀ мара из хинна ца хилара далил да-кх хӀанз вай хьамел кхийла долаш дола къамаьлаш. Шаккхе оагӀорахьа тӀа мича баьхкаб уж? Цхьан оагӀорахьа гӀолла тӀа а баьхка, гизги, мази, кӀутарги, хьазилги бе бӀаргабайначул тӀехьагӀа, ай, укхаза лехьа везаш вац, укх чу хургвац из, валлахӀи, из дунен чу валалехьа, баь болаш бола гизги, мази, бӀеи, кӀутарги ераш аьнна, дӀабахаб уж. Кхыйола моттиг хинна яле, далил да, дехьа оагӀорахьа гӀолла хьожаргда вай аьнна, аьнна хургдар цо. Цу хана Веза хинна волча Дала, массадолча хӀаман тӀа низ кхоачаш волча Дала муӀжизат гуча а йоаккхаш, цу пайхамара, Даьла салам хилда цунна, кирда дӀахьекхача оагӀорахьа лоам дӀа а белаш, хьагӀар хьа а елаш, Веза хинна волча Дала цхьаькханне а йийлар цунна йоах. ТӀаккха цар цу Къурайш тайпано кхоссадаь йолаш йола мекарло мел йоккха йолга хайташ а, ший пайхамар, Даьла салам хилда цунна, мел чӀоагӀа лораваьлга хайташ а, из мел лира кхераме хьал хиннад хайташ а, Веза хинна волча Дала Къуръан аят доссадаьд-кх, Дала йоах Къуръан чу: «إلا تنصروه فقد نصره الله». ДӀа тӀехьагӀа дӀа Мадинате болча хана Веза хинна волча Дала бусалба наха цхьа иштта бехк боаккхача хьисапе доссадаь долаш дола Къуръан аят да из. Оаш цунна гӀо ца дой, йоах Веза хинна волча Дала, оаш цунна оагӀув хӀанз хьал ца лоаций, цунна Веза хинна волча Дала гӀо даьдар шоана. Из фу яхар да? Хам бац шун нагахьа санна гӀо дой, дикагӀа да шоана. Цунна оагӀув оаш хьал лоаций, цунна тӀехьа шо дӀаоттий, дикагӀа да шоана. Нагахьа санна оаш гӀо ца дой, хам бац шун яхар да, цунна Веза хинна волча Дала гӀо даьдар. Маца? Эггара лирагӀа долча хьалагахьа, эггара кхераме долаш долча хьалагахьа. «إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا». Керастал деш наха из араваьккхача хана, из ве аьнна барт а баь, цар из араваьккхача хана, «ثاني اثنين إذ هما في الغار». Шиннех шоллагӀвар из волаш, шиъ хьагӀар чу волча хана. Пайхамари, Даьла салам хилда цунна, Абу Бакри шиъ ва уж. «إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا». Цо ший новкъостага яхача хана. Хьажал, Веза хинна волча Дала Абу Бакра, Даьла раьза хилва, мел доккха дика даьд. Веза хинна волча Дала пайхамар, Даьла салам хилда цунна, цу хӀижрата наькъа хьоахавеча хана, Веза хинна волча Дала Абу Бакр хьоахаваьв, сахьиб аьнна куц даьд цунна Веза хинна волча Дала. Ший новкъостага цо яхача хана ма йоккха сийлалло я-кх Абу Бакра, Даьла раьза хилва, ЦаӀ ца хьоахавеш моттигашка, Веза хинна волча Дала пайхамара новкъост ва аьнна Къуръан чу хьоахавар. Цудухьа, صاحب رسول الله صلى الله عليه وسلم ثاني اثنين إذ هما في الغار, аьле оалаш да Абу Бакра куц деча хана асхьабаша. Даьла Элчан, Даьла салам хилда цунна, сахьиб. ХӀана аьлча Дала Къуръан чу сахьиб йоах цох. Цудухьа Абу Бакр Даьла Элчан сахьиб хиннавац аьнна волаш волча саго керастал ду. ХӀана аьлча Къуръан нассаца саца долча хӀаман инкарло ю цо. ШиннегӀар шоллагӀвар. ХьагӀар чу уж шиъ волча хана. КхоалагӀвар Веза хинна вола Даьла волча. Веза хинна вола Даьла кхоалагӀа волча яхар фу яхар да? Веза хинна волча Дала уж шиъ лорабеча хана. إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. Цо ший новкъостага яхача хана: «ХӀай Абу Бакр, Ӏа гӀайгӀа ма е, Веза хинна вола АллахӀ вайца ва». Веза хинна вола АллахӀ царца вале, Дала уж лорабеш бале, сенах кхера безаш ба уж? Цига فأنزل الله سكينته عليه, йоах Веза хинна волча Дала. Веза хинна волча Дала ший тем боссабир цунна тӀа. Цунна тӀа, яӀни, из дамир хьанга ерзаш я? Пайхамарга ерзаш я, صلى الله عليه وسلم, е Абу Бакр Сиддикъага ерзаш я? Ибн Ӏаббаса Абу Бакрага ерзаш я аьннад. ХӀана аьлча, сагот хиннар Абу Бакр ва, пайхамар, Даьла салам хилда цунна, сагот хиннавац, пайхамар Даьла чӀоагӀаленах тешаш хиннав. Цудухьа فأنزل الله سكينته عليه. Веза хинна волча Дала цу Абу Бакра тӀа тем боссабир, тӀаккха пайхамарга ерзаш хила тарлу из. Ибн Ӏаббаса иштта аьннадар, дӀа юххьанца денз Веза хинна волча Дала цу пайхамара тем боссабаьбар, цудухьа пайхамар, Даьла салам хилда цунна, сатийна вар, пайхамар, Даьла салам хилда цунна, шек вацар, а Абу Бакрана тӀа, Даьла раьза хилва, Веза хинна волча Дала тем цул тӀехьа мара мича боссабаьб, Абу Бакр, Даьла раьза хилва, сагот вар, аьнна. فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها, йоах Веза хинна волча Дала. Веза хинна волча Дала ший тем боссабир цунна тӀа. Веза хинна волча Дала из пайхамар чӀоагӀа а вир, шоана бӀаргадайна доацаш долаш дола малейкий эскарца, йоах Веза хинна волча Дала. Хьажал, иззал лира кхераме долаш долча цу хьалагахьа Веза хинна волча Дала ший пайхамар лораваьв шоана. ДӀахо а лоравергва шоана, йоах Веза хинна волча Дала. ГӀо дой дикагӀа да шоана, цунна тӀехьа дӀаотте дикагӀа да шоана, нагахь оаш гӀо ца дой, цунна эшадала хӀама дац шоана, шун хам бац шоана, йоах Веза хинна волча Дала. ТӀаккха дӀахо из Къурайш тайпа цу хьагӀар чухьа, из пайхамар, Даьла салам хилда цунна, Абу Бакри, лаха аьнна, хьажа аьнна дага ца дохаш, цу чу уж хургбац аьнна дог тийша болаш, уж дӀабийрза цигара дӀабахачул тӀехьагӀа, кхаь ден, кхаь бийсанна цу чухьа лачкъа баьгӀаб пайхамари, Даьла салам хилда цунна, Абу Бакри. Цу готтача, цу баьдеча, цу хьагӀар чу кхо ди, кхо бийса даьккхад цар. ХӀана аьлча, уж дӀабийрза дӀабаха бале а, уж дӀаарабаьнначул тӀехьагӀа берригаш Ӏарбий гӀайре мел ба арабаьнна, уж лохаш нах хиннаб. Къурайш тайпа хиннад. Къурайш тайпа хиларал совгӀа, дӀахо кхыдолаш дола Ӏарбий тайпаш, тукхамаш хиннад. ХӀана аьлча, цу сахьаташка хабар дӀа-хьа даьржад, Ӏарбий гӀайре мел ба, Мухьаммади Абу Бакри шиъ новкъа ваьнна, цхьаннахьа болхаш ба, уж лаьца тӀабоалабаьча сага, е царел саг вийнача сага 100 инкал хургья. ХӀара дийнна духьал 100 инкал хургья. ТӀаккха деррига Ӏарбий тайпаш, къаьстта цу Ӏарбий табонга хьашт болаш ба, рузкъага хьашт болаш ба кегий нах чӀоагӀа сутара хиннаб. Из пайхамар, Даьла салам хилда цунна, е Абу Бакр лаьца, уж Къурайш тайпанга дӀа а бенна, цар лургда аьнна, цӀи яьккха долаш дола, из кхайкадаь долаш дола совгӀат шоашта даккха гӀерташ. ТӀаккха кхо ди, кхо бийса даьккхад пайхамаро а, Абу Бакро а цу хьагӀар чу. Вай ма аллара, ерача дийнахьа арабаьнна ма яллара вай уж цу ГӀару Савр яхача хьагӀаре дӀабаха. ПӀаьраска бийса, шоатта бийса, кӀиран бийса. Кхо бийса яьккхай цар цу чу. Оршот бийсан Ӏуйранна из Ӏабдуллахь ибн Урайкъит а вена, дӀахо дӀабахаб уж. ТӀаккха хӀанз цар цу хьагӀар чу яьккхача цу кхаь ден, кхаь бийсангахьа даарга хьашт ма бий уж. Абу Бакро аьнна хиннад, Даьла раьза хилва цунна, ший воӀа Ӏабдуллахьга, Ӏабдуллахь яхаш воккха воӀ хиннав Абу Бакра. ХӀара бийсанна боад къовлабенначул тӀехьагӀа тхо долча хьавоагӀаргва хьо, тхо долча хьавоагӀаргва хьо, тӀаккха хьавоагӀаш хилча, цун тӀехьа цун лар йоаеш, цун лар гучаергйоацаш, Ӏамир ибн ФухӀайра яхаш, цо Абу Бакро, Даьла раьза хилва, хьалха а вита, лай хиларах цо хьалха а вита, цун жега а, цун боахамага хьожаш саг хиннав, Даьла раьза хилва цунна, из иман дилла ва. Из Ӏамир ибн ФухӀайра жаӀул доаладеш, хьона тӀа хьалвоагӀаргва аьле оалаш хиннад. ТӀаккха Ӏабдуллахьа, Абу Бакра воӀ Ӏабдуллахьа, Даьла раьза хилва, хьалха дӀа ма воде, ГӀару Савр яхача хьагӀарна тӀавода из. ТӀаккха ЖаӀул ийцача цунна тӀехьа вода Ӏамир ибн ФухӀайра. Цун лар йоаеш тӀехьа вода из, тӀехьа лакхаьчача вола дагӀа дукха детташ, жама хиннадий царна юкъе. МоллагӀа цхьа устагӀа битта-битте цогӀар шоашта, шура а яьккхе, из шура мала а мале, цунцара бакъ кхача хулаш хиннаб царна. Иштта, дӀакхаьчача вола дагӀа кӀезига царца ха а яьккхе, укх Макка чу долаш дар, Къурайш тайпано кхестадеш долаш дола хӀама а, цу Ӏабдуллахьа цу шиннага дӀа а дийце, дӀа ах бийса яьлча, из Ӏабдуллахь юха ара а ваьле, юха Макка хьацӀавоагӀаш хиннав. Юха Ӏуйранна сахиллалга ваьлча, Къурайш тайпан юкъе хулаш хиннав. ВаллахӀи, Къурайш тайпано дегабуам беш хиннабац цу Ӏабдуллахьа, из бийсанна дӀа а ухаш, царца бийса а яьккхе, шоай къайленаш царга дӀа а ийце, из юха воагӀаш хилар. ХӀана аьлча, бийсанна боад къовлабеш мара водаш хиннавац из, юха сатасалехьа юха цигара цӀавоагӀаш хиннав из, цунна тӀехьа ЖаӀул ийца, цун лар йоаеш лелаш, Ӏамир ибн ФухӀайра хиннав. ТӀаккха, йиълагӀча Ӏуйранна, оршот бийса дӀайоалаш, оршот Ӏуйранна Ӏабдуллахь ибн Урайкъита, шоаш баьча барта тӀехьа, цар шоашка хьаенна йолаш йола, цар шийга хьаенна йолаш йола ши инкал йоалаеш тӀавера. ТӀаккха цу Ӏабдуллахь ибн Урайкъитага, дӀакховдадир цар шоай гӀулакх. Цу Ясрибе шоаш дӀабигар, цига дӀакхоачабар яхаш дола гӀулакх. ВӀаштӀехьа ма доалла, нах ца лелаш болча наькъа тӀа гӀолла баха безаш хиннаб уж, хӀана аьлча цар арабоаккхаш бола никъ чӀоагӀа лерхӀа кхераме никъ хиннаб. Пайхамари, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, Абу Бакари, Даьла раьза хилва, цу Абу Бакр Сиддикъи, из лай хиларах цо мукъа вита волаш вола мовла Ӏамир ибн ФухӀайрахи, виълагӀа из Ӏабдуллахь ибн Урайкъите царна хьалхаваьнна, уж наькъа нийсбеш, виъ саг новкъа баьлар уж. ТӀаккха новкъа боаллаш хилча, юха а бирза, къилбаседа оагӀорахьа Ӏобаханзар уж, хӀана аьлча, Къурайш тайпано арадаьлла долаш дола орц ма дий даггара, уж лохаш а, цар лар тохкаш а. ДӀахо кхы а Яман йолча оагӀорахьа шоаш бица безаш болча наькъа тӀа баьнна, Яман йолча оагӀорахьа хьалболхаш дӀакъоарга а бенна, цул тӀехьагӀа малхбуза оагӀорахьа дӀа а бирза, форда дӀатӀакхаьча дӀа а баха, форда берда йисте гӀолла уллаш болча наькъа тӀа гӀолла Ӏобирза, Ӏоболабелар уж. ЧӀоагӀа гаьна никъ хиннаб из, хала никъ хиннаб из, атта нах лелаш никъ хиннабац. Цу наькъа тӀа баьнна, Мадинате баха аьнна, Ӏоболабелар уж. ТӀаккха наькъа болхаш, тамашийна дукха, пайхамара, Даьла салам хилда цунна, пайхамарга дукха тамашийна муӀжизаташ гучаяьннай, дӀа Къудайд яхача метташка уж кхаьчача, дӀа аренгахьа хьайбаш лорадеш, аренгахьа хозяйство йолаш бахаш хул-кх, нах, Умму МаӀбади, Абу МаӀбади яхаш мар-сесаг хиннаб. ДӀа боккхалар дӀалаца, цу аренгахьа шоай, хьайбаш дождеш, хьайбаш леладеш бахаш мар-сесаг хиннаб. ТӀаккха, Абу МаӀбад ал-ХузаӀи, ХузаӀа яхача тайпан хиннаб уж, Ӏуйранна сатессачул тӀехьагӀа, ший хьайбаш ийца, уж дожде аьнна дӀавахав. ТӀаккха Умму МаӀбад ал-ХузаӀи цӀагӀа соцаш хиннай. Чатар хиннад цар Ӏотеха. ТӀаккха цу чатара Ӏийна Ӏохайна, Ӏодехьа-хьалдехьа воаллаш вола саг, салаӀа аьнна, чу а вийхе, цунна хьоашал а дий, ший вӀаштӀехьа доаллаш тайпара цунна даар дале, малар дале, гӀулакх деш хиннад. Умму МаӀбад ал-ХузаӀи яхаш вола цу кхалсаго. ЧӀоагӀа цхьа иштта къонахчал долаш, дика кхалсаг хиннай из. ХӀанз пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, цунцара тоаба е, цу Къудайде кхаьча, тӀехьа боаллача хана а, хьалха санна ший чатара букъ теха, ший Ӏийна Ӏохайна ягӀай из. ТӀаккха тӀа а баха хаттар даь, иштта тхона хьоашал де аьнна, тхона даа-мала дала хӀама хургдарий хьога аьнна аьлча, цига цу Умму МаӀбада Ӏаса фу хиннай, йокъал йолаш, моцал йолаш ха хиннай из. Умму МаӀбада цхьа иштта йийха а йийха, бехказло а йоалаеш, шоана дӀадала хӀама даларе, шо дӀалохийтар ма дацар аз, шоана хьоашал ца де шо дутар ма дацар аз, цхьабакъда, моцал йолаш, йокъал йолаш йола ха я ер аьнна аьлча, цига пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, бӀаргабайра, дӀа, Ӏулла царна дӀабаха ца могаш, цӀагӀа сеца болаш бола цхьа устагӀа бӀаргабайра цунна. Из дӀа устагӀа бетташ бий аьнна аьлча, эхь, дӀавала аьнна аьлар цо пайхамарга, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Из михо эгабеш, михо эгабеш бала боагӀаш устагӀа ба, Ӏулла царна дӀабаха ца могаш, цӀагӀа сеца устагӀа ба из, цогӀар хьона хӀама йоахалургьяц. Яккха мегаргдий, аз пурам лой, аьнна, пайхамара аьлча, Даьла салам, ай, Даьла ва-кх, аьнна, аьлча, пайхамара цига тӀаваха, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, ший беркате кулг хьакха, цун шим тӀабера цунна, шортта шура елар цо, йоах. Цу устагӀо, из Умму МаӀбад ал-ХузаӀия, цец а йоалаш, шортта шура елар цо. ТӀаккха цу массанена шура мел йир, йоах, пайхамара, Даьла салам хилда цунна. Абу Бакра а, Ӏамир ибн ФухӀайрата а, ӀабдуллахӀ ибн Урайкъита а, ший тӀехьара мара молаш хиннаяц пайхамара, Даьла салам хилда цунна, шура а, хий а, хӀана аьлча, خادم القوم آخرهم شربا яхаш къаӀида я. Наха гӀулакх деш волчо тӀехьара мала деза молаш дар. ТӀехьара даа деза цо дуаш дар. Ший эггара тӀехьа пайхамара, Даьла салам хилда цунна, шура а менна, цул тӀехьа юха цхьаькхаза из устагӀа битта, шортта пхьегӀа йизза, шура а яьккха, цу Умму МаӀбадага Ӏадикийца дӀахо дӀаболабелар. ТӀаккха Умму МаӀбада чӀоагӀа, хӀанз пайхамара, Даьла салам хилда цунна, из тамашийна аят гучадоаккхача хана, цу пайхамара чӀоагӀа зем боаккхаш, из пайхамар, Даьла салам хилда цунна, чӀоагӀа зувш, цар болх цхьа тамашийна хеташ, чӀоагӀа царна зем боаккхаш хиннай из. Дукха ха яьлча пайхамара, Даьла салам хилда цунна, цар тоаба дӀахо наькъа дӀаболабенна, уж дӀакъаьстачул тӀехьагӀа ший уллув доаладеш мар чукхаьчар, йоах. Абу МаӀбад ал-ХузаӀи чукхаьчар, йоах. Чукхаьчачул тӀехьагӀа шортта яьккха шура бӀаргайайча, тӀаккха цхьа тамашийна, цхьа гӀозъяьнна йолаш из Умму МаӀбад бӀаргайайча, фу хиннад укхаза, фу даьд укхаза аьлча, Даьллахьа, тхьовра укхаза хинна йолаш йола тоабано цецъяьккха ягӀаш я со, иштта, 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 иштта нах бар, иштта дир цар, иштта дир цар, аьнна, чӀоагӀа хоза куц дир цо, йоах, пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. ХӀанз цу Умму МаӀбад ал-ХузаӀия яхаш цу кхалсаго даь долаш дола куц, цо кӀоарга, цо дитт-кх даь долаш дола из куц жайнашка хьадоагӀаш да. Из пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, гӀулакхаш, цун гӀовси бат дувцача метташка бух оттабеш хьадоаладеш да цу Умму МаӀбад ал-ХузаӀия яхаш цу кхалсаго цун даь долаш дола куц, чӀоагӀа хоза куц дир цо пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Цига аьлар, йоах, Абу МаӀбад ал-ХузаӀис: аз Даьлах дув буъ, Къурайш тайпано лехаш вола саг ма ва из, Ӏа яхача тайпара из беркате саг валаре, из сона бӀаргавайна валаре, цунна тӀехьа дӀаваха хургва со, цунна тӀехьа ваьрза дӀаваха хургва со, аьнна, аьлар, йоах, Абу МаӀбад ал-ХузаӀис. ТӀаккха дӀахо цу Къудайде тӀакхаьчав царна Суракъат ибн Малик ал-Мудлижи яхаш вола, Бану Мудлиж тайпан аьла волаш саг хиннав. Из тӀакхаьчав царна. Суракъа ибн Малик царна тӀехьа мишта ваьннав аьлча, Ӏарбий гӀайре мел ба дӀа-хьа, Къурайш тайпано бахта хоам бу ма аьлар вай. Шоай тайпан иштта вад араваьнна лелаш саг ва, из лаьца тӀавоалаваьча сага 100 инкал лургья. ТӀаккха ший тайпан пхьегӀа тӀа Ӏохайна из вагӀача хана, Суракъа ибн Малик ал-Мудлижи, цар тайпан цхьан саго тӀа а вена, аьлар, йоах: «ХӀай Суракъа, дӀа бердисте гӀолла дӀаводаш, ши-кхо саг вайра сона, хетарехьа Мухьаммада цун новкъостий ба уж», аьнна. ТӀаккха Суракъа ибн Малика хайра, бокъонца уж болга а, тӀаккха Ясрибе болхаш хилча, наха хьулаш хилча, цу наькъа тӀа гӀолла уж баха тоам болаш болга а, цхьабакъда, из 100 инкал яккха чам ший хилара, кхы саг шийца дакъа вайта аьнна, ший чам ца хилара, ай, дӀавала, аьнна, аьлар цо. Ӏа вувцар Мухьаммад да, цун новкъостий бац, уж хьанехке, хьанехке, хьанехке ба, тхьовра сона бӀаргагуш, укхаза гӀолла ӀотӀабаьнна дӀабахар уж, шоай яйна йолча инкалах аьнна дӀабаха нах ба уж, аьнна. Из цу уйла тӀара юха а ваьккха, тӀаккха цар дегабуам бергбоацаш кхы а царца къамаьл деш лаьтта, лаьтта, эггара тӀехьа чу а ваха цу сахьаташка ший лаьга аьлар цо, йоах: «Сиха дӀаийге са говр, дӀа гуна тӀехьа дӀаотте», аьнна, аьлар цо. Наха гургйоацача метташка, хӀана аьлча, цу сахьаташка хьаара яьккха говр, нувр тилла говр хьакийчъяь, нах дегабуам бергба Суракъата. Гуна тӀехьа дӀаотте сага гургйоацача метташка, аьнна, ший говр дӀаара яьккха, цӀен тӀехьашка гӀолла, цӀен хьалхашка гӀолла ца воагӀаш, цӀен тӀехьашка гӀолла ара а ваьнна ваха сиха цу говра тӀа а хайна, цу саго бийцача наькъа тӀехьа из водаш, пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, Абу Бакраи, царца шин новкъостаи тӀакхаьчар уж. ТӀаккха Суракъа ибн Малик дӀубенна, пайхамар, Даьла салам хилда цунна, латта аьнна, тӀаводаш хиннав. ТӀаккха Суракъа ибн Малик Ӏарбашта юкъе цӀихеза говр баьри хиннав. ТӀаккха Абу Бакр, Даьла раьза хилва, чӀоагӀа сагота волаш юхахьежаш хиннав, вай ма аллара, Абу Бакр сагота хиннав ма аьлар вай цунах. Пайхамар, Даьла салам хилда цунна, валлахӀи, шек дӀавоацаш, ший Къуръан аяташ дешаш, ший Даьла хьоахавеш дӀаводаш хиннав. ХӀай Даьла элча, тӀавоагӀар саг ва вайна, аьле, оалаш хиннад Абу Бакра. «لا تحزن إن الله معنا», оалаш хиннад пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Абу Бакр сагага ма хилла хьо, Веза хинна вола Даьла вайца ва хьона. Эггара тӀехьа дӀагаргӀертачул тӀехьагӀа, Суракъа ибн Малик дӀагаргӀертача, цкъа шо говра тӀара тӀера чукхийттав из. ТӀаккха хала говра тӀа хьатӀахайна, юха цу говра тӀа хахкачул тӀехьагӀа, говра хьалхашкара ши ког гӀумарал Ӏочубудаш гошка кхаччалца. Из ма дий тамашийна хӀама, тӀера чувахар из, йоах. Лаза а веш, цу говра тӀара тӀера чувахар из, тӀаккха хайча цунна, йоах. Пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, цхьа моллагӀа саг воацилга, Пайхамар, Даьла салам хилда цунна, да лораваь волга, ше цунна тӀа кайга йоацилга, тӀехьа тӀайоагӀача замангахь цу Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, болх котбаьнна, Ӏарбашта юкъе дӀаоттаргболга, цун болх тӀехьале кхетар цо, «ХӀай Мухьаммад», аьнна, аьлар цо, «согара моаршо я шоана, дӀатӀавайта со, шуга къамаьл дар са, шуца де къамаьл дар са», аьнна, аьлча цига Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, «ХьатӀавола», аьнна, аьлар, дӀатӀавахачул тӀехьагӀа, «ХӀай Мухьаммад, шолаца», аьнна, Къурайш тайпано, арадаьлча доккха орц да шоана, шолаца аьнна воагӀаш со а вар, цхьабакъда сона хов хьо Дала лораваьлга. ТӀехьа тӀайоагӀача замангахьа хьай болх котбаьнна хӀама хуле, хьай эскар сона тӀакхаьча хӀама хуле, аз царга дӀахьекхача, цар со маьрша вутаргволаш каьхат язде сона, аьнна, Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, Абу Бакра хьалха а доаккхаш, كتاب أمن, моаршон каьхат яздир. ХӀаьта тӀехьа тӀайоагӀача замангахь моллагӀча хана Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, эскар тӀакхоаче, Суракъа ибн Малика из каьхат дӀахьекхачул тӀехьагӀа маьрша вутаргва цар из. Мукъа вутаргва цар из. Из каьхат яздир, «ХӀай Мухьаммад», аьнна, аьлар цо, йоах, «фу новкъостал ду аз шоана? Хьона дезе рузкъа да, хьона безе кхача ба, хьона езе говра инкал я, хьона иштта лургда аз. Хьажал, аз хьаарабаьккха тӀормеча тӀаьск дӀалу хьона, Ӏовфанехк даьча метташка хьо Ӏокхаьчача, сай инкала Ӏуйла хургда хьона. Из тӀаьск Ӏа дӀахьекхача, цу Ӏунал деш волча Ӏунна ховргда хьона, аз хьо вайтарг. Хьайна бакъахьа хетташ йола инкалаш царна хьакъоастадаь дӀайига мукъа ва хьо», аьнна, цо аьлча, «ХӀама эшац хьогара», аьнна, аьлар, йоах, Пайхамара, Даьла салам хилда цунна. «Хьогара хӀама эшаш хӀама дац, цхьа хӀама да тхона хьогара эшаш дар, нагахьа санна тхо лохаш, укх оагӀорахьа саг хьавоагӀаш хуле, саг вац аьле, Ӏа тхо хьайна дайна ца хилар Ӏа алар дезар тхона», аьнна, аьлча, «Цох сагота хила дезац шо», аьнна, аьлар цо. «Укхаза Ӏа мел воагӀаш вола саг аз юхаверзаргва шоана». Юхаверзаваьв цо. Суракъа ибн Малик юхавийрза, юхаводача хана, Къурайш тайпано дайта орц хинна тӀехьа доагӀаш. «Укхаза саг вац шоана, укхаза хьажа-хьажа, укхаза саг воацилга ха а хайна, тахка-тахка, юхавоагӀаш ва со», оалаш хиннав Суракъа ибн Малик. ТӀаккха цига Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, къамаьл чакх а даьнна, из юхавийрза, из дӀаваха аьнна тохавенначул тӀехьагӀа, цига аьннад Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, Суракъа ибн Маликага тамашийна хӀама, Суракъа ибн Малик цеца а воалаш: «كيف بك يا سراقة إذا لبست سواري كسرى؟» «ХӀай Суракъа, мишта хетаргда хьона, Ӏа персашта доал деш волча Кисрай, паччахьа гӀирс Ӏайха тӀабийхача мишта хетаргда хьона?» аьнна. Цига лоацца висар, йоах, Суракъа ибн Малик. «كسرى بن هرمز», аьнна, аьлар цо. «Ай, ХӀурмуза воӀ Кисра ва Ӏа вувцар?» Цу замангахь цул чӀоагӀа паччахь воацаш, иззал чӀоагӀа паччахь ва, Кисра ибн ХӀурмуз. ТӀехьа тӀайоагӀача замангахь цунна паччахьа духар тӀадувхар да-кх Ӏа, хӀай Суракъа, мишта хетаргда хьона хьай хьал, аьнна, аьннад цига Пайхамара, Даьла салам. ТӀаккха Суракъа ибн Малика-м дог тийша хиннав, из хьабакъ хургдолга. Из хьабакъ хинна цул тӀехьагӀа хӀанз Пайхамар, Даьла салам хилда цунна, Мадинате дӀакхоачашехьа, хӀижри долаш дола тарих дӀа ма долалой, цул тӀехьагӀа, 16 шу кхы даьнначул тӀехьагӀа, СаӀд ибн Аби Ваккъас Мадаине чу а воалаш, из Кисра вад дӀа а водаш цу метташкара, цун духар а, цун еррига таро а, цун мехкарий тӀехьа халифат волча Ӏумарга, Даьла раьза хилва, СаӀд ибн Аби Ваккъаса, хьала а дайташ, цига Хаттаба Ӏумара, Даьла раьза хилва цунна, Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, дош бакъда аьнна, хьавеха Суракъа аьнна, хьатӀавийха, цунна цу паччахьа, цу Кисрай духар хьатӀадийха, уж браслеташ цунна, кулга хьатӀаехка, «ХьатӀаверзал, хӀай Суракъа», оалаш, «ДӀаверзал, хӀай Суракъа», оалаш, Хаттаба Ӏумара, Даьла раьза хилва, из паччахьа духар хьатӀадийха цунна Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, дош хьабакъдир, йоах. ТӀаккха иштта цу Ӏумара замангахь, Даьла раьза хилва, цхьаькха а, хӀанз вай цу йийцача тамашийна белгало гучаяьннай, Ӏамур Рамада яхаш, 17-гӀа, 18-гӀа шу хиннад, йокъал этта шу хиннад из. Йокъал этта, моцал этта шу хиннад из. ТӀаккха тхьовра вай йийца йолаш йола Умму МаӀбад аль-ХузаӀия яхаш. Цу кхалсага тхьовра пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, беркате кулг хьакха, шура яьккха болаш бола из устагӀа цу хана дӀабаьхаб. Цу Умму МаӀбад аль-ХузаӀия яхаш йола цу кхалсаго йоах, Даьла раьза хилва цунна, цу шера йокъал этта шу да, йокъал этта, моцал этта, шура тӀадам хьайбо хьа ца луш хинна долаш дола шу да из. Цхьанне хьайбано шура тӀадам ца луча хана, шортта Ӏуйрийна-сайрийна цу устагӀо шортта шура лора сона, шортта йиззалца шура молар аз, йоах Умму МаӀбад аль-ХузаӀия яхаш йола цу кхалсаго. Иштта цу тайпара тамашийна муӀжизаташ, тамашийна аяташ, тамашийна беркаташ лийгад пайхамарга, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, цу наькъагахь. Даьла раьза хилва, Ӏадамаш, баркал, Ӏадамаш, вай программе вахача къаьне. Дала ший Даьла из вотта йоагӀача программе даь йолча, Ӏалайхи ссалату вассалам, иштта Абу Бакр Сиддикъ, радияллахӀу Ӏанху, Мадинатера ансараш лерхӀаме тӀаэцар, из хьоахадергда-кх вай. Баркал. Хьамсара мехкахой, шоана Даьла раьза хилва ладувгӀарах, лакхаволча АллахӀа дикача хӀаман тӀа аьттув боаккхалба вай, Ӏадика хийла шун.